كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, хӀусамда чу ваьлла, ну, тӀаккха болх ца яхча ца йолу, кхин цхьа поддержка яц боху. ТӀаккха араяьлча бусалба дошлах шега хьахьожуш хуьлу боху, нагахь номер йоьхуш хуьлу боху. ТӀаккха шена иштта болх бан мегар дуй аьлла ду хаттар. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀинца ахь ма боху хьан хьал далахь, кхин хьуна поддержка стаг вацахь, хьо болх ца бича ца йолуш хьал ду, дарурат ю хьан болх бан, цӀийнан да а чохь хилча, хьуна болх бан мегар ду. Амма хьо хьайн кечъяларца, дохарца, леларца хьо ларъелчахьана, хьо дӀасавуьйш ца хилчахьана, хьайн тӀедухуш цхьа чӀогӀа кечъелла, лелаш хьо ца хилчахьана, нахана цунах фитна хуьлуш хир долчу агӀор. Иштта хьо ца лелча, иншааллахӀ, хьо араяьлча, хьайн балхах ваьхча хӀума хир дац Дала мукъалахь. В основном долу хьукам дац хьо дуьйцуш долу, хьан хьоле хьаьжжина луш ду жоп. Амма кхиболу боьршна хьажари цара и аьллера аьлла, иншааллахӀ, и хьан бехк бац. Хьуна тӀехь дерг хӀун ду, хьо арайолчу нахана кечъелла ца хилар, къеган хӀуманаш йоьхна ца хилар, тӀе бӀаьрхуттуш болу хӀуманаш йоьхна ца хилар, нахана юкъара хьакъастар йоцучу агӀор, шарӀо ма боху хьайн духар лело, шарӀо бохучу агӀор араяьлла, арайолуш хьо хилча, иза лардичахьана, хьуна тӀехь дерг иза лардар ду, кхидӀа дерг массо а нах вайга совцалур бац. АллахӀа Дала ма аьлла: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Дала ийман дина болчарах шайн бӀаьргаш хьулдойла цара иштта зударшка аьлла: «قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». Аьлла. Бусалба зударшка ала, шайн бӀаьрса хьулдеш хуьлийла уьш аьлла, дӀа ма хьоьжийла уьш бохург ду иза. Амма дика хууш верг АллахӀ ву, والله تعالى أعلم وأحكم.